Өрлеу филиалында мұғалім жаңа кәсіби стандарты жайында сөз қозғалды. Өрлеу филиалының білім беру бағдарламалары енді аталған кәсіптік стандарт аясында әзірленіп, жаңартылады. Сондай-ақ педагогтарды сертификаттау және аттестаттау рәсімдерімен үздіксіз кәсіби дамудың мазмұны, педагог кадрларды қызмет бойынша ілгерілету стратегиясы құрылатын болады. Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің тапсырмасы бойынша педагогтың кәсіби стандарты құжаты әзірленді. Бұл құжат бойынша барлық өрлеу филиалдарына тапсырма берілді, яғни ол тапсырма түсіндіру ақпараттық жұмыстарын жүргізу. Бұл түсіндіру ақпараттық жұмыстарына барлық білім беру ұйымдарының басшылары, барлық педагогикалық қауымдастық, білім саласы жөніндегі сапаны қамтамасыз ету департаментінің өкілдері, әдістемелік орталықтар және барлық педагогикалық қауым қатысатын болады.